tekyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amono rugongo rwa Gusii twabere togotara nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro bali Gusii chiamate chiria chiisanikirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria konyo tutayenda umutimo kontu agoteba ingocho turi no yominto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka asitogwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganetio oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere nechidege kikumra isano obo chenu ni goboru bwenye nchomono asubogima bwao kurenda asawetanaine nako ya chena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kana tokoraririwa gatokuria na riratokonye igori toke tokoraririwa ndikakitomenye buya kemocha una gotambe ngo bataringa eyanje bwanje kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa lakini mondo to basembirinya saye ari mutundita kuri chomberi yatigere nae goru ari enche bwana ndwari turi kwemanya eri bwana na nkugwena yani nari kogenda on kiro monto asense gatomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo tugotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munenusu ya Maragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chia mogaso Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakunikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu uomogusi omurubuli okubwatia nigo kurigereriwa nebigori byonsi
Minto na bakwani rimbi ya mole mwensi asileta ya Kristo Yesu. Emambi abono urwase television ya ndisi no mo Bishop Sami urwe kanisa ya OPCG Nyabonge ngo baletera ndilingana lenya saa semambi abono. Abali ganirie keramo kuboka kurwase chitoro cheino. Omera namo nelingana lenya saa na nyumekerege ke omonena anyale ko menda chinguru mugo chaka lituko lya lero igontete gukwana iguru yo mongino yomo nekerenga kiane ndete gukwana nga muntu tagwito moyo oyo tamanyitie sikwaruri muntu ndeta gwito moyo utamanyitie sikwaruri monene yesaba kusana omuntu tagwito moyo utamanyitie sikwaruri ikiaera kiro muntu orure obware bwaye namanyete nga Nyasaye orusirie namanyete nga yarenge chinga gichaetire chiamagega tigato sabe asinginjuri ngana lya Nyasaye tata omwana no moikomo chenu na kuba kira singincho wato na endeli bagali okoba moyo litukeli inje amano muligerelione twetigira sobosi bwao inga sema mbia bono to kwaneli ngana lya eligo ndagira ya ubugima bwaitu yo twasabira se Yesu oyo rumoto litu amina ase kitabu kya Mariko 5:25 kitabu kya Mariko 5:25 nonda kitego soma ase emambi yeli tukolya lero narengeo omokungu oyo omolenge no borwaire bwokorwa manyinga senga giye myaka 12 era niga chandikete mono asa maboko abarwali abange ere konya osiareire bintu byonsi arenge nabyo taweni wa nonya ngake kolendo obogima bwaye bokamentekana koba obobe kubwa Eliaga chikoi wa mangana igoro ya Yesu agaeta ase omuganda kurwa nyuma agakune yanga yaye ekiagera nigatebete konda akune chianga chiaye chioka ninyare kuwena twensipiti gatotebe amina ngokoletera ndelingana lya Nyasaye ase mambi ya bono ekirenga kiane nagotebia nkelinga omonto tago itomoyo utamanyike Nyasaye akurusiri telio wanja kumonto kobo murwaire na telio wanja kumonto konyole mechano lakini chinga kingo ikachira sobogima bwo monto haitanje amaye usomosani ogusomwano usetato mino gusomwamato chinga gichaika amangana getakoba asubugima bwo muntu muntu chikwebolingi yakora lingani liga lyanyora nakiekora abande bakwananga na yaeteire amangana yara amakongu muntu chikwebolia nikekoereke gekonyora webolia maswa lakini hatabwatie machibu kolendo monene namanye tubugima bwao bwakira lituko bono gokoletera ndo mongino yomo urase Biblia okwanira ase gitabu kya Matayo 5:21 Biblia gotebanga omokungu oyo akaba n'obodwaire bwokorwa manyinga imo manyete ng'obodwaire bwokorwa manyinga nkogera kebole omonto tioka wetera senjera manyinga aliakorwa mondo twara limisulibe omongino oyo nabwate abantu benka yaye kolende omochando gachaka bunangora omochando kagenda omwaka oyomo mochando kagenda omwaka kabere Biblia gonte binga pake emyaka 12 megima omokungu yagatwara obokongu mokungu yagatwara mechande menene akaiwo bororo bonene akebolia maswali amange lakini tanyora
omonto kumuiraneria amaswali aye ase miaka 12 lingana linde nkoligereria ase gitabu eke indi ringo omong'ina oyo nabwate ebinto omong'ina oyo nabwate chiombe omong'ina oyo nabwate emegondo omong'ina oyo nabwate chibesa omong'ina oyo nabwate ebinto biarenga ase enka yaye gatwara ogosemeria ing'a nyuma yokonia ebinto ebi omong'ina oyo nanyare kogwena. Biblia goteba ng'omong'ina oyo akagenda ase amaboko y'abarwari abange bande bamotebi ngoko erioga eri ewiki eyemo nonyare kogwena abande bakamurikera gisindani omong'ina oyo agatumeka enibo yaye yonsi ase amaboko y'abarwaria lakini Biblia gontebi ng'a tanyara kogwena abare korurogoro bagacha ase obogima bwa omong'ina oyo ng'onye barengo bakamotebi ng'a ekerera osinyerogoro naende tema nonye mate ekiagera abantu babwata ase esociety yaito ntobwata ase ebinyoro byaito omong'ina oyo agatumeka enibo yaye ekaera pi ase obogima bwaye agatema kwerwaria mogaka oyo agatema abana baye bagatema eamate egatema mpaka emiaka 12 nemenge mono nonye nabatagete komokonya bagakwa emioyo nonye nabare komotarera bagakwa emioyo nonye nabare gokora emechango bagakwa emioyo ekiagera emiaka 12 nonye nomosacha orengere tikonyuoma nabare konyuoma ekiaera omokungu orwarire emiaka 12. Biblia gontebi ng'a emiaka eye kabe emiaka y'obororo obonene agatarira abanyagitari abange kare nogosemeria ing'a nanyare kogwena agatumeka ebinto byaye binge erinde anyare kogwena lakini tiyanyarekana epoint yomo elio akaba desperate agakwa moyo akerusi moyo aganja komenya n'emechando yaye nonye yaringe yobororo obonene lakini namobakire Nyasaye ekiaera senga kiria omong'ina oyo akaigwa ng'a Yesu ngoetare omong'ina oyo akaigwa Yesu ngoetare akaigwa amang'ana Yesu narenge gokora ebikone akaigwa amang'ana Yesu buna ebirema byare gotara akaigwa amang'ana Yesu buna emeuko yare korora akaigwa amang'ana Yesu chinkuma chia Yesu buna chiarenge kirase omong'ina oyo akaigwa amang'ana Yesu. Haleluya akaigwa amang'ana Yesu akayegena sobogima bwaye ekera yegena sobogima bwaye agwanga Yesu ngoetare Biblia ontebi ng'a akaimoka ore nogosemeria nabo turagenda ase Yesu tutari nogosemeria ebikone mbigotobera nabo toikaranse ekanisa ime emiaka yonsi onye semeria bikone mbikoba mong'ina oyo akaimoka kare nogosemeria kare nogwetigana wonsi akaimoka ng'ana incho oyo Yesu goikanyare komorora lakini tiango tebyegendakemo okorandikwane rero omonto tagoita omoyo oyo otamanyeti ase kwarure mong'ina oyo karaso orogendo akaumirana n'abantu omuganda omonene oramona Yesu abande babo mbalikonya bagwenire bakumubaka Nyasaye bakumubwati Yesu bataigweti banyare kumutiga abantu nigo baringa omuganda omonene ole gotaramo na Yesu abantu bande bakabere n'abarwarete lakini barenge n'ekinguru n'abaro bari kubwati Yesu elinde banyare konyora okuwenwa abantu bande bagatatu n'abantu bali kolyeluna Yesu agokora emirimo abatarwarete batarenge n'abokonye babokongu bonde bwenshi lakini barenge kumubwati Yesu omuganda omonene mondo tago itomoyo taramanyase kwarule namanyire nigo kwarenga omotaka nkwabwate kende lakini asobogima bwabono nobwate gento gwetogeri Yesu korera sobogima bwao mondo tago itomoyo monsani Yesu nigare bw'abantu bonshi mong'ina oyo agakesa bwingiya omong'ina oyo agakaliculative buya omong'ina oyo akamanya ng'a ise korugoro bosio ande nigare gotioka abantu ina banyare kumwatanana timatingie kore Biblia tari
nki abantu bamwe abo batabere to lakini namanyine konyora baroshire mongino yakagenda agaita korumagega agaita isabantu gati akamanufa agasuka bosyo agasukia abantu nonye balenga bange agaikase Yesa alenge akamuligere limono naenda akobo akumukwanira nabekonyalekana sobogima bwao oborwaire bwago chandire ngokoleterande Yesu mwana Nyasaye oyo okowenia otalikoruchibesa ngokoleterande Yesu oyo bwogosemeria ekero kwaiguire enkoro yao amang'ana mayani gagochenja sobogima bwao kwanyira sobotaka matuka mange kwamenyira soko gania matuka mange wasabire lingana geta sama matuka mange rero Yesu ngotarara sobugima bwao mungino lya kagenda ngora agaita sabantu gatigati agatwara ogosemelia agatwara okweba agatwara estebubosio kora mwegene Yesu kurwaseme chando yao nonyare konyoro ogosemelia no twaro borori oboyia omongino liagaite sabantu gati nonya abantu bamuite tomoyo nonya abantu bamutangete lakini agaenda mosio ekeragenda ikase Yesu Biblia wonte bingaga kuno mokoba yaye akigena senkoro yaye ingangise gokune nkoro yanga ya Yesu ninyale konyoro kugweniwa okono kwege no konene okono kweru okonene okono kwege na kwali ya juu agateba ngakinda kune yanga ya Yesu ninyale konyoro kugwena hayo yondigerete litukolia rero emechande yao wetera kora kune yanga ya Yesu litukolia rero amangana mayango chiale ko sobogima bwao mongino lya kagenda gakune yanga ya Yesu haleluya chitageka jinsi nini omongino lya gachikoligera lya manyinga akanyora manyinga akamire akanyora bokongu bwaye lire akanyora emechando ya elire kora mona Yesu emechando yao nigekoera kokwa mwaliganire Kristo obogima bwao nigobogo jia kwa manjira Yesu obogima bwa chakiro bo Yesu obogima bwao Yesaka managotebya borokubayo montonkunire Yesaka yubona chinguru cha morure hagatebya abantu balya gatebya borokubayo montonkunire aborokubaye bamanyete meaning yaye ekyara Yesalinga somuganda abantu abange bakunete Yesu ebikone bitabete abantu nabange bakunete Yesu batagwenete litukolirya abantu nabange bakunete Yesu batagwenete gwechingoro cyabo kolinde singe nchomo kungoyo habwato semelia mokungoyo konyoro chande kiremono agatwara wasemelia nga kinda ikere Yesu nkune yanga ya yokaiga emechando yana niye kunyara koera Yesu agatebo mondo nkunire aboroki utibamanya lakini omongino lya okunete Yesu emechando ya yekaera gochanda soli chitaika chinsinini hayo moligerelyo yondigerete likolia rero obogimo boni bwatamata mwamange obogimo boni bwateme chande menge kabogo kyanende kaboko ira nigo togwetere mechande menge lakini ninda okwanira lingane limo emwe erwe sobosi bwa Nyasaye karuwa moyo wa sobosi bwa Nyasaye karuwa bogima bwa sobosi bwa Nyasaye mwegenenga Yesu karaso asobogima bwao emechando ninyare koera nakoba neire litukeliga lya rero emechande yobwate chitage kechiga ngo saberande Yesu mwana Nyasaye oyole nokobwa oyole ne chinguru oyo wanchete mono ekero konyora kwa otamo wenerete Yesaga wanja Yesu naje da sobo ikobwense akatara sobo ikobwense akarandia sobo ikobwense omoeli aga kanaligo lya kiromonto ongakane irenje nayo wakane ire egetigale da sobo gimabwao no komonyora Kristo elindanya legonchole lyo bogima bwao ekera iwete nga Yesu ngochale nigeto moyo ekera iwete nga Yesu ngotarare nigeto moyo ekera nyore tomugando manene nigeto moyo ekera nyore tabantu bande bagwenire nigeto moyo
ekero anyorete abande babunikire chingoro chiao bakomobwati Kristo nigehete omoyo. Ningindete gogotebi okwe omoyo nokoire step, okwe omoyo nogwanja Kristo, okwe omoyo nogwanjirana namang'ana okorandirigwa buna bono Nyasaye ombekira iga CTV andisi erinde nkoretere ring'ana ria Nyasaye ngotebi ng'a Yesu agokora amang'ana manene, buna Yesu akogwenia, buna Yesu agotoria, buna Yesu akoimokia abarense mono obareta gocha obakini bweko monyene baba abantu bagosemeria, abantu bagokwanira mang'ana mangase kanisa ogochia, abande bakobolinga kiagere tukagende kanisa iyo, bande bakoboli nkware goche yaito, abande bagotebia mang'ana manene nindate okwanira iga, abantu batamanyeti ase kwarure tibagoito moyo, abande baito Nyasaye otorusiria satambe, titwabwate nonyene chianga tokobeka, titwabwate nonyene chindagera tokoria, lakini amatukaya yasho tobareire nkobeka tole chianga naende nkoragera tole omoneno otorusiria satambe. Abande chinga cheito nigo tware koria meseke tutarenge nogose noyene chibesa nchare ngotogo jere zukuru, lakini yasho munyamabera mange agaturorera mabera agatukuna chingoro cheito chinga kitotagwenerete oika chinga chechito korande Nyasaye titoko mocha kumubaka na kumwakira mbuya mono asenge njoyobu yabwaye. Abande nigo baibole tuemechie metenengu batamanye tiobotaka ninki musani ndatengo tebiga abantu mbago itomoyo abatamanye tiesi kwarule amatuko nale kwarengo morwaire kwarenge getanda kyanya getalia otale kunyara kuimoka basani baga rororo, abandi bagakoretera amatunda, abandi bagakoretera gisoda, abandi bagakoretera bintebiya kware kolira kiniti yale konyarekana hali asegetanda okamusaba Nyasaye ogateba Nyasaye korandusia segetandeke Nyasaye korandusia sobotakobo Nyasaye korandusia semechande ninyale kwegena na ninyale komenya selingana lyao tibwanja omonto otamanyeti estori yao anyare gogoita omoyo. Tibwanja abantu bagoita omoyo ase okomokorera Nyasaye abuse nyomba ya Nyasaye ase omoyo yomo karu isadaka yaerandie nchiri ase omoyo yomo karu emeremo ya karu chinguru chao chikore emeremo ase nyomba ya Nyasaye ekerore neribaga otaracha goteba ng'aki amatuka ya namabi matuko utaliko nyara kuimoga kurwa segetanda amatuko kwagotiri otanyare komi kanisa otanyare gosibie kanisa otanyare gosire emeremo ya Nyasaye amatuko kwagotire kore emeremo ya Nyasaye ne chiburu chionsi ekyara Nyasaye okoire libaga omasubati oligago nchallenge asobogima bwane naendo ngogo semeliga kanda ruo bogima bwana ase Yesu nanyale kongaligania kanda enda ase Yesu ngire stebu ngende sale nanyale kongwenia kanda moirere yaseme chando yane nanyale goye ngushuelia konda matebi Yesu bokongu bwane omonene nanyale gonkonya banta bangi nigo bagote kwa kweresa bande mechando yabo babatebi una bachandegete akera kolire ko batebya naenda abantu bali banya ko batangaza ayagenda ase Yesu no moyo yomo ayagenda ase Yesu no moyo yomo ayemo Yesu obokongu bwao ayemo tebye mechando yao yasho nerebweka uranyare okubugurerie emechando yao omongino lia kawena emechando yaye kaera obokongu bwaye bokaera akaira korwa somo sangere kanolia kawenete ningindete gote byoyo mindo igondete gote biga aseli tukolia lero asemambi abono lingana litangani wenete gokora ayemwegene Yesu ayegena Yesu ngango gokonya rumuchando yo bunoko boka igondigeretiaye egena nga Yesu
oyo konye tabande amatuka etire nayo lituko lya lero nigo lile lyao toma etingi kyara kwaligereria television lituko lya lero nigo ndaso komenda chinguru nindete gusabamo naye nindete koragereria meikimebe nindete koragereria ebirecha nindete gukana chinguru chebirecha tigo kobwatia inga chiko kobua emeikimebe konyara gokobwati tele gokobua habarogi n'abanyanabi bagendete koligyo bogima bwao tibali gokobua ekyagera nole na Yesu emechanda yenseye neye keregeke barogi benga kieye na bekeregeke na barabungu kubale tigango tebiga nguru chinda nchiyo kiranyale gokobua sobogimo balenga barase chinga cyabo balenga bantegerete ase etibi nende bandigerete bagotebanga nenje Yesu gogosenia abantu lituko lya lero tonyara konyeba emechande yengo etira no yeroje tonyeba abakongite myoyo akina Sanbalati na Tobia mbarororo bagoita bande myoyo omonena komende chinguru ngosabande asemambi yabono kogo saberande oyo Yesu ntagete gokolete sale ere niganje tabantu bonshi abateka n'abanda nigabanjete ababwate binte binge nerogerire batware naye nakunyura se kinga kichao omonene Nyasaye naretira abantu bao asama bokao haye Nyasaye bwechintakana haye Nyasaye bwababoraka haye Nyasaye bwabataka haye Nyasaye bwabanda abantu ababonshi nigo barasole natene nirasema mbiyabono naretire abantu basama bokao abacandikire muno abandi bagwitia abandi bali namarwaira mange abandi bali nemechando abandi bali nebina chikotini nabaretira sama bokao naranga iryo monene bwao Nyasaye naranga iri igole nyare goika heumera namo nobogima bwabo naranga iri meikemebe yebirecha meikaya chindelie kobwati abantu bao nayerageria serie talia Yesu emeikaya marwaire nayerageria serie talia Yesu emegonge wati abantu bao nayerageria serie talia Yesu emetwe wati abantu bao amagora wati abantu bao narangiriria marwaira ya serie talia Yesu narangiria okoboko kwao Nyasaye asamagimabo narangiria obuya bwao butale n'abantu bao kubagosoka Nyasaye naende kubagosoa se chinga cyabo tigabaro kwabaze seniwa shesenia TV ito yandishi eyegendete koleta lingana lya Nyasaye sabantu bao oigole bisheri negitirisa sebale elindo bonene bwao bonyale korolekana omonene tutiga abantu bao bwatiringane liga lya Nyasaye kolebi konasi chinyumba cyabo tigaba wene baraba kegisimi bagoteba yakwaba koleire tukubake nago kobonene buyamona sinje mambi yabono watunyire tigo bakuna koye wabonene ekyera twasabire twensi aseli atalia Yesu oyoro montorio ito totebe twensi amen kawase ni unelingana lya Nyasaye tigatumanya gukurigereria kora sesimi yao enda ligia channel yekoro kwanga ndisi ase omorobelio gukokoro kwanga boka na Nyasaye ligereria news chirororo ligereria bibindi birororo byonsi igo biro byogo semyo konene na Nyasaye tiganya ko basenia oyo no Bishop Samuel Momanyi kurekanisa ya OPCG omonene anyale ko basenia kwana mona inje wedra sesimi ye esho isano ibere isanemo inye isato ibere 0726 56 4332 maganiano nsipi kwana mona inje tomotebi Nyasaye oyo gokonya abantu baye naye nakorukera chinga gichaye morendu na Nyasaye wiga chinga gijinde tokumwerana Nyasaye abaseseni Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.